Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Канашри промышленность паркӗнчи резидентсем хӑйсен хӑватне тата ӳстерме хатӗр. Хальлӗхе ҫӗнӗ производствӑсем валли вырӑн пур-ха. Волонтерсем пуҫарнӑ акци вӑй илсе пырать. Коронавирусран сиплекенсене тимлӗх уйӑрма чӗнет вӑл. Пӗр тан вӑйӑра та ҫӗнтерӳҫӗ пурах. Шупашкар хурҫкисем Тамбоври Арсеналпа тӗл пулчӗҫ. Раҫҫейре промышленность туризмне аталантарассипе тимлеме пуҫланӑ. Чӑваш Ен пилотлӑ регионсен шутне кӗнӗ. Кунта туристсене мӗнле илӗртме палӑртнӑ тата ҫакӑ региона мӗн парӗ? Ку ыйтусене ятарлӑ ларура тишкерчӗҫ. Проекта Раҫҫей промышленность министерствипе стратегиллӗ пуҫару агентстви пӗрлешӳ хатӗрленӗ. Ҫак проекта хутшӑнма Чӑваш Енри пур предприяти те пултарать. Хальлӗхе республикӑри 16 предприяти ҫӗнӗлӗхе хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Чӑваш Енӗн промышленность хӑвачӗ пысӑк. Унпа витӗмлӗ кӑна усӑ курмалла, палӑртрӗ ларура Чӑваш Республикин экономика аталанӑвӗн тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министрӗ Дмитрий Краснов. Шӑпах ҫӗнӗ проект региона инвесторсене явӑҫтарма, вӗсене хамӑр продукципе кӑсӑклантарса яма май парӗ. Унсӑр пуҫне проектпа килӗшӳллӗн предприятисенче иртекен экскурсисем ҫамрӑк ӑрӑва кунти ӗҫ-хӗл вӑрттӑнлӑхӗсемпе паллаштарма май парӗҫ. Ҫакӑ ҫамрӑксене хӑйсене килӗшекен професси суйласа илме пулӑшӗ. Стратегиллӗ пуҫару агентстви пӗрлешӗвӗн ертӳҫин ҫумӗ Ольга Захарова Чӑваш Енре курмалли, кӑтартмалли чылай терӗ. Промышленность туризмӗ вара предприятин уйрӑмлӑхне ҫеҫ мар, кунта вӑй хуракан ҫынсен мухтавлӑ ӗҫне кӑтартма май парӗ, палӑртрӗ вӑл. Пирӗн тӑрӑхри предприятисем ҫӗнӗлӗхе йышӑнма хатӗр. Хӑш-пӗр предприятисем ҫак ӗҫе хӑйсем тӗллӗн те йӗркелесе янӑ. Тӗслӗхрен, тӗп хулари хытӑ каяша пухса тирпейлекен предприяти виҫӗ ҫул ӗнтӗ шкул ачисем, ача пахчинчи шӑпӑрлансем тата студентсем валли экскурсисем ирттерет. Ҫавӑнпа та ҫак проекта вӗсем хапӑлласах хутшӑнаҫҫӗ. Ларура ҫавӑн пекех малашне тухӑҫлӑ ӗҫлес тӗллевпе стратегиллӗ пуҫару агентстви Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗпе ятарлӑ килӗшӳ ҫирӗплетрӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Шоклев. Республикӑн ҫитес ҫулхи бюджетне палӑртас ӗҫ малалла пырать. Унӑн проектне Патшалӑх Канашӗн иртнӗ сессийӗнче пӑхса тухнӑччӗ. Унтанпа укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ тӗп документа ҫӗнӗлӗхсем кӗртес тӗлӗшпе сӗнӳ-канаш чылай пулнӑ. Вӗсене паян Патшалӑх Канашӗнче тишкерчӗҫ. Республикӑн 2021 ҫулхи хысни ытти чухнехи пекех социаллӑ пӗлтерӗшлӗ пулмалла. Депутатсем те, тӗрлӗ шайри ертӳлӗх те бюджета калӑпланӑ чухне ҫакна тӗпе хурать. Ӑна сӳтсе явнӑ чухне вара улшӑнусем кӗртес текенсем яланах пулаҫҫӗ. Патшалӑх Канашӗнчи ларура Пӗрлехи Раҫҫей парти сӗнекен ҫӗнӗлӗхсене пӑхса тухрӗҫ. Тӗпрен илсен вӗсем вӗрентӳ тата социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ытти тытӑмсене хушма укҫа уйӑрассипе ҫыхӑннӑ. Тӗлпулура республика правительствин пуҫлӑхӗн ҫумӗсем финанс министрӗ Михаил Ноздряков тата вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева та пулчӗҫ. Вӗсем асӑннӑ сӗнӳсем вырӑнлӑ пулнине палӑртрӗҫ. Уйрӑммӑн илсен шкул медицини проекта пур ҫӗрте те пурнӑҫа кӗртмеллине каларӗҫ. Вӗрентӳ ҫурчӗсенче сывлӑх сыхлавӗн ыйтӑвӗсене ытларах тимлӗх уйӑрасси паянхи пӗтӗмӗшле лару-тӑрупа та ҫыхӑннӑ. Бюджетӑн тӑкак пайӗнче кванториум евӗрлӗ вӗрентӳ лапамӗсене аталантарма, ыркӑмӑллӑх ӗҫне вӑйлатма, ҫамрӑксен пуҫарӑвӗсене пурнӑҫа кӗртме укҫа-тенкӗ виҫине ӳстермелле. Ҫавӑн пекех йышлӑ тата пӗчӗк тупӑшлӑ кил-йышсенчи ачасене шкулта тӳлевсӗр апатпа тивӗҫтересси, ытти енӗпе пулӑшасси. Кусем те Пӗрлехи Раҫҫей партири депутатсен сӗнӗвӗсем. Ӗҫлӗ ларура пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн вӗсене Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗнче сӳтсе явӗҫ. Вӑл ҫитес кӗҫнерникун раштавӑн вуннӑмӗшӗнче пулать. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин. Вӗсем саккуна, чӑнлӑха тата тӗрӗслӗхе тӗпе хурса ӗҫлеҫҫӗ. Юридици консультанчӗсем, нотариуссем, прокурорсемпе судьясем, адвокатсем паян професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Сумлӑ уявпа Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та саламларӗ. Этемӗн тата граждансен ирӗклӗхӗсене ҫирӗплетекен тӗп документа Раҫҫей Федерацийӗн Конституцине пӗтӗм халӑх сасӑлавӗпе 1993 ҫулхи раштав уйӑхӗнче ҫирӗплетнӗ. Фемида ҫыннисем шӑпах ҫак документа тата саккунсене тӗпе хурса вӑй хураҫҫӗ. Малтанласа професси уявне паллӑ тума уйрӑм кун пулман. 2008 ҫултанпа вара Раҫҫей Президенчӗ професси уявне ҫирӗплетнӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев уявпа саламласа чи ыррине суннӑ май палӑртнӑ професси пӗлтерӗшне, ҫак тытӑмра вӑй хуракансен яваплӑхне, ӗҫе тивӗҫлӗ шайра пурнӑҫланине палӑртса хӑварчӗ. Регионти юристсем хӑйсен служба тивӗҫӗсене малашне те чыслӑн пурнӑҫласа пырасса, обществӑна аталантарма, республикӑра пурӑнакансен право культурине ӳстерсе пыма пулӑшасса шанса тӑратӑп терӗ вӑл хӑйӗн сӑмахӗнче. Кӑшӑллӑ вирус парӑнмасть. Куллен 100 ытла ҫынна диагноз лартаҫҫӗ. Эппин тухтӑрсемпе медицина ӗҫченӗсен те ӗҫ хушӑнса ҫеҫ пырать. Ҫак йывӑр вӑхӑтра шур халатлисене мӗнле тӗрев памаллине правительство ҫуртӗнче канашлура сӳтсе яврӗҫ. Тавах сире, тӑван тухтӑрсем. Республикӑра ҫӗнӗ акци пуҫланмалла. Ӑна «Пӗрле. Чӑваш аталанӑвӗн фончӗ» йӗркелет. Республикӑри кашни районпа хулара шур халатлисене халалланӑ арт-объектсем вырнаҫтарӗҫ. Урамри кӳлепесем чӗре евӗр пулӗҫ. Унта кашниех тав ҫырӑвне хӑварма пултарӗ. Ырӑ сӑмахсем флешмоб шайӗнче социаллӑ тетелсенче те калама май пулӗ. Акципе килӗшӳллӗн Хӗрлӗ лапамри медицина ӗҫченӗсене хавхалантарӗҫ. Ҫӗнӗ ҫул умӗн «Пӗрле» фонд 200 ытла тухтӑрпа сестрана парнесемпе савӑнтарнӑ. Фонд «Пӗрле» хӑй енчен тӗрлӗ предприятисем пулӑшнине пӗрле пуҫтарса укҫа-тенкӗпе те тивӗҫтерсе пыма хатӗррине. Ҫавӑнпа та ман шутпа ҫакӑн пек ӗҫе йӗркелени питӗ паллӑ самант. Мӗншӗн тесен пирӗн чӑваш халӑхӗн йӑлипе пысӑк ӗҫсене пурте пӗрле пухӑнса тӑвасси, ниме енӗпе тӑвасси вӑл яланах пулнӑ. Паллах, ҫакӑн пек йӗркеленӗ май пысӑк ӗҫсене, йывӑр ӗҫсене ҫӑмӑллӑн туса пыма пулать. Хӗрлӗ лапамри тухтӑрсене шалу ҫумне хушма укҫа пама йышӑннӑ. Ҫак тӗллевпе Раҫҫей Правительствин резерв фондӗнчен 116 миллион тенкӗ килмелле. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Инесса Потапова, Георгий Кривошеин. Медицина ӗҫченӗсене пулӑшас тӗллевпе волонтерсем те акци пуҫарнӑ. Тухтӑрсене тав ятпа иртекенскере Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова та хутшӑнчӗ. Шупашкарти иккӗмӗш ача-пӑча сыватмӑшӗнче пулчӗ вӑл. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта тухтӑрсене йывӑр лекет. Кунне-ҫӗрне пӗлмесӗр усал мур ҫаклатнисене сиплеҫҫӗ вӗсем. Эмелпе те, сӑмахпа та. Единая Россия партин республикӑри уйрӑмӗн секретарӗ Алена Аршинова шур халатлисене пархатарлӑ ӗҫшӗн тав туса сыватмӑша парнесемпе ҫитрӗ. Вы же как раз и являетесь той энергостанцией, и вы делитесь своей энергией с людьми. То есть вы вселяете силу, уверенность в завтрашнем дне, что все наладится, здоровье вернется. Медицина ӗҫченӗсем валли кофе, чей, печени хатӗрленӗ. Ҫак парнене Шупашкарти иккӗмӗш ача-пӑча сыватмӑшӗнче кӑшӑллӑ вируспа кӗрешекен пур тухтӑр та тивӗҫет. Ку питӗ паха ӗнтӗ, мӗншӗн тесен ҫавӑн пек йывӑр вӑхӑтсенче пирӗн патшалӑх, пирӗн депутатсем ачасем пирки пӑшӑрханаҫҫӗ, мӗнле ача-пӑча тухтӑрӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑ, конечно, питӗ кӑмӑла каять пире. Ку питӗ пысӑк чыс. Паллах, ковид-19 диагноз лартнӑ стационарта сипленекен ачасем пирки те манман. Альбом, сӑрӑ, пластилин, кӑранташ тата ӑна вӗҫлетмелли. Ҫул ҫитменнисене ҫапла парне хатӗрленӗ. Хальлӗхе сакӑр ача сывлӑха сиплеҫҫӗ ҫак ковид, ҫӗнӗ ковид чиртен. Эрнере 260 ача эпир обследовать тӑватпӑр контактнисене. Хальлӗхе ӗҫлет тӑватӑ мобильный тепринче ковид-бригада. Унта кашни бригадӑра икӗ медсестра и пӗр ача-пӑча тухтӑрӗ. Кашни кун куллен ҫӳреҫҫӗ адрессем тӑрӑх, тӗрӗслеҫҫӗ сывлӑха, валеҫеҫҫӗ эмелсем, мӗн кирлине ҫак ачасемпе тӑваҫҫӗ. Волонтерсем йӗркеленӗ тухтӑрсене тав акцие хутшӑнса ҫывӑх вӑхӑтра влаҫра тӑрӑшакансем, депутатсем ытти сыватмӑша та ҫитӗҫ. Экономикӑн аслӑ канашӗ Чӑваш Енри экономика тата социаллӑ тытӑмӑн 2025-мӗш ҫулчченхи аталанӑвӗ комплекслӑ программа районсенче мӗнле пурнӑҫланине тишкерет. Ҫывӑх вӑхӑтра Канаш хулин планӗсене пӑхса тухӗҫ. Ҫитес ҫулсенче пурнӑҫлама палӑртнӑ инвестици проекчӗсене тишкерӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те Канаш хулинче пулса унти лару-тӑрупа паллашрӗ. Канаш республикӑри монохуласен йышне кӗнӗ. Унсӑр пуҫне хӑвӑрт аталанакан территори шутланать вӑл. Ҫӗнӗ производствӑсем уҫма кунта индустри паркне хута янӑ. Аурит СВ чи малтан ӗҫлеме пуҫлакансенчен пӗри. Шыв тасатмалли хутӑшсем 2016 ҫулта тума пуҫланӑ вӗсем. Производствӑна хута яма 1 миллиард тенкӗ тӑкакланӑ. 40 ытла ҫынна ӗҫпе тивӗҫтернӗ. Коагулянтсене паян хамӑр ҫӗршывра ҫеҫ мар, чикӗ леш енне те сутаҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра предприяти тепӗр инвестици проекчӗ хута яма палӑртать. Кунта гранулӑллӑ коагулянтсем кӑларма палӑртаҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе 550 миллион тенкӗ тӑкаклӗҫ. Ун чухне кунта ӗҫлекенсен йышӗ икӗ хут ӳсӗ. Кӑҫал ӗҫлеме пуҫланӑ «Аркто» компани те хӑйне промышленноҫ паркӗнче хӑтлӑ туять. Лавккасем валли сивӗтекен шкапсем тӑвакан предприяти ҫӗртме уйӑхӗнче ӗҫлесе кайнӑ. Суту-илӳ ӗҫне пандеми витӗм кӳнӗ пулин те компани ертӳҫисем кӑтартусемпе кӑмӑллӑ. Энергие перекетлекен, юлашки технологисене шута илсе тӑвакан шкапсене ҫӗршыв шайӗнчи лавкка сечӗсем те ырланӑ. Холодильниксене хамӑр ҫӗршыври регионсенче сутаҫҫӗ, Киргизипе Казахстана та ӑсатаҫҫӗ. Халӗ кунта. сивӗтмелли шкапсен 40 тӗсне кӑлараҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтри ҫӗнӗлӗх – кӗленче алӑклисем. Производство валли мӗн пур оборудовани пур. 56 ҫын вӑй хурать кунта. Анчах предприятие аталантарма пултаракан ҫынсене кунта хапӑл пулнине пӗлтереҫҫӗ. Промышленноҫ паркӗнче резидентсене татах та йышӑнма хатӗр. Вӗсене мӗн пур инфратытӑмпа тивӗҫтереҫҫӗ – газ, ҫутӑ тата ҫул пур. Унсӑр пуҫне вӗсене аталанса вӑй иличчен налук ҫӑмӑллӑхӗсем параҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ольга Семенова, Дмитрий Салманов. Юлашки вӑхӑтра ӗҫ шыракансен шучӗ ӳсни куҫкӗрет. Ҫакнашкал ҫынсене республикӑри ӗҫпе тивӗҫтерекен центрсем пулӑшаҫҫӗ. Пурнӑҫ таппипе пӗр тан пырса вӗсем те хӑйсен ӗҫне ҫӗнӗлле йӗркелеҫҫӗ. Ҫакнашкал центрсенчен пӗри Канаш хулинче вырнаҫнӑ. Отдел Центра занятости Чувашской Республики по городу Канашу. Здравствуйте. Ҫак центрта тӑрӑшакансем малтанхи вӑхӑтра ӗҫ ҫухатнисене ҫеҫ пулӑшу панӑ пулсан, халӗ вӗсен тивӗҫӗ, тӗллевӗ самай анлӑланнӑ. Кунта пӗр-пӗр профессие алла илме те, ӗҫри ӑсталӑха ӳстерме те май пур. Кадр агентстви йӗркипе ӗҫлекен ҫӗнӗ уйрӑм регионпа ҫӗршыв экономикине те витӗм кӳрет. Вӑл тӗрлӗ тытӑма кирлӗ кадрсемпе тивӗҫтерме пулӑшать. Пӗлӳ илнишӗн укҫа илмӗҫ, ҫавӑнпа та енчӗк ҫӳхелесси ҫинчен пӑшӑрханмалла мар. Вӗренсе тухрӑм парикмахер профессине. Мана ҫак професси питӗ килӗшет. Ҫак профессипех ҫул тытса пыратӑп. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта тӑрӑшакансем халӑха мӗн кирлине тата пурнӑҫри лару-тӑрӑва шута илеҫҫӗ. Кунта ӗҫ шыракан кирек мӗнле ҫын та килме пултарать. Ҫав шутра пӗчӗк ача ҫитӗнтерекен хӗрарӑмсем те. Демографи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн шкул ҫулне ҫитмен ача амӑшӗсем професси пӗлӗвне тарӑнлатма тата хушма ӑсталӑх алла илме пултараҫҫӗ. Ку енӗпе вӗсем валли 15 тӗрлӗ пулӑшу паракан тулли комплекс хатӗрленӗ. Вӑл та тӳлевсӗр. Ҫамрӑк аннесем пирӗн ӗҫпе тивӗҫтерекен центр патӗнче пулӑшу илме пултараҫҫӗ. Ку чи кирлисене палӑртсассӑн ӗҫ шырама пулӑшни, професси суйласа илмелли профориентаци, социаллӑ адаптаци, психолог пулӑшӑвӗ тата хушма професси пӗлӗвӗ илни. Ӗҫсӗр ҫамрӑк аннесем вӗреннӗ тапхӑрта стипенди илеҫҫӗ. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центр пулӑшӑвне илнӗ хӗрарӑмсен ӗҫ вырӑнне ҫухатас хӑрушлӑх ҫук. Декрет хыҫҫӑн вӗсем ҫӑмӑллӑнах малтанхи вырӑна та, ҫӗнӗ ҫӗре вырнаҫма та, харпӑр хӑйсен ӗҫне пуҫарма та пултараҫҫӗ. Усламҫӑ пулас текенсен патшалӑхран 140 000 тенкӗ субсидие тивӗҫме май пур. Сахал тупӑшлисем вара социаллӑ контракт мелӗпе 250 000 тенкӗ илме пултараҫҫӗ. Кун пек тӗслӗхсем Канаш хулинчи Раҫҫейри ӗҫ кадр центрӗнче чылай. Шупашкарти маунтинбайк центрӗнче баскетбол енӗпе Раҫҫей чемпионачӗн вӑййи иртрӗ. Хальхинче Шупашкар хуршкисемпе Тамбоври «Арсенал» ушкӑн тупӑшрӗ. Чӑваш Ен ушкӑнӗн спортсменӗсем вӑйӑ ӑнӑҫлӑ пуҫларӗҫ. Пӗрремӗш чӗрӗкре вӗсем хӑнасенчен икӗ очко маларах пычӗҫ. Анчах вӑйӑн ытти тапхӑрӗсенче вылякансен хушшинче пӗртанлӑх хуҫаланчӗ. Юлашки минутсенче пирӗн ушкӑн ункине мечӗк кӗчӗ. Ҫапла вара вӑйӑ 79-73 шутпа вӗҫленчӗ. Хальхинче Тамбовран килнӗ хӑнасем ҫӗнтерчӗҫ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ Алина Сусметова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр, хӑвӑра упрӑр, сыхлӑх йӗрки пирки манса ан кайӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.